Sikli Khoroksa Laithangnai Tal Choko Romwi, Bisichiba Omarni, Khoroksa Sikli Chwraino Rompherkha, Khorokbwrwi Siklarok. Abo bai paithago pregnant engkha o Sikli chrai, pati mungni yaglo Khorokbwrwi Siklarok ni mungoi Teliamura thanao khlaijaka FIR. Rompherkha Chwraino nokungni borokni bwkhaktai FIR manmani yagolo Khorokbwrwi Siklarokno arrest khlaika Teliamura thanani police. Borokni mung Jyotish Tripura, Tolendro Tripura, Torun Kumar Tripura tei Khoroksa, Bisichiba Omarni Khoroksa Siklasa Sroksa Tripura sa. Bisichiba Kasugyani bagai kerongni raidao tongmani haike bini sini mung tei bini mukhangno phunukliya police. Kokti salo borokno hangkhor dorbar nogoti sanai police. Teliamura ni shimihiran moni kokthum Chini Khorang.